Daytat kaimasan na basit tibiyang agkatawa ka sa kakaagkaraga. Puno tay kunam tan na padasak ay aggaramaya nalaing nga umana. Tinak-tinak unay kagkakaraen taday to'y patungkuan nakakuy-kuyas langin. Pakaalala kayuma ay nagrigaten pag maayan na at kubo-kubo at payen. Plano-plano yung amakin ko na ay agkaramayan nga awan ti Serbina. Kalpa-kalpasan na bumilang ka sa pulok at pito ay libre ka na. Plano yung amakin ko na ay agkaramayan nga awan ti Serbina. Kalpa-kalpasan na bumilang ka sa pulok at pito ay libre ka na. Imasan na pasit tibiyang agkatawa ka sa kakaagkaraga. Pudno tay kunam taan na padasa ay agkaramaya nalaing nga umana. Tadinak-dinak unay gagagaraen taday to'y patungkuan nakakuy-kuyas langin. Pakaalala kayuma ay nagrigaten pag maayan na kubo-kubo at payen. Plano yung amakun ko na ay agkaramayat na awan ti Serbina. Kalpa-kalpasan na'y pumilang ka sa kapulok at pito ay libre ka na. Sa kapulok at pito ay libre ka na. Sa kapulok at pito ay libre ka na. Sing
isen daytoy kinapobre amang idaton ken katoy ayat paagi pen ken nagserbi o sabong apilili ayagukrat kakadi daayan mo asa na ket sumapay kami di mo kadlaisen daytoy kinapobre amang idaton ken katoy ayat paagi pen ken nagserbi nagaget ang lalaki kauray no napugod when no napobre no amo na asali metmetan tidayo biya babae o sabong apinili ay agukrat kakadi daayan mo asa nga ket sumabay kami di mo kadlaisen daytoy kinapobre amang idaton ken katoy ayat paadi pen ken nagserbi amang idaton ken katoy ayat paadi pen ken nagserbi namal baliwen ti tiyempo nagsatoten ni paparo tanoy di nagaget ang agtrabaho kas ko na nilelong ko tanuitan pamaliniti makamo agnoriski kada agarado kadwan ng tayagin si senyorito agin bapak ng kada ang pagwapo namal baliwen nga apay so ti ukaling ti paparo kaadwan na itan ti managpisyo managsugal ke nagsigarilyo at dapayen agaritos ang paparo akong namlano siguro no agarwat dawaw na palalungem awan kortada uray sinsilyo man manumitan di baruan ang paklingan kaatuan na itan bambaro ti dayaan man manupayanitan di baro tigital talunan di kaagwan na itan paparupag babartikan namal baliwen ti tiyempo at dapog kawe apaparo luwag sarita dakit kas laputo kaadban name tinilulupo tidak trabaho no di tamatandanan lumamandar niyat iyardan no ayab pamiti pangananay alis to da ama ayaban man manukitan di baruan ang paklingan kaadwan na itan babaru ti dayaan man manupayanitan di baru jigatal talunan di kaagwan na itan paparupag babartikan di kaagwan na itan paparupag babartikan lugam dem nga irok noy manong kaayat ko tsakayat ang mapili tuy puso ka mong sumbatin ka masapula paniknik ka asikate na puno tapno di maikalang ko'y ayat ko ken ka ket no puno manong dayta ayat nga idat daton mo murayem amariing daytoy riknang barbareng no adanto metlaeng mauray mo salwadang tutoy ayat tatak no di marsaan
no nga ayan tapno na wadwa iti ragragsa buklen tatinaslag nga arapaak tapno na yan ayat taag na layo na wano marta. Gamdan nga irok noy manong taayat mo siya kaya't ang mapilit di puso ka mang sungkaten ka basa pula paneknekam asikate na putno tapno di maikalang kuy ayat ko ken ka kendo putno manong dayta ayat nga idataton mo urayem amariin daytoy riknak barbareng no adanto metlaeng mauray mo salwadam tutoy ayan tatap nun di marsaan tartari kagaya kanaput no nga ayan tapno na wadwa itirak-raksa buklen tatinaslan ng arapaak tapno na yan ayat taag na nayo na wanong barda puno manong dayta ayat nga idataton mo urayem amariin daytoy riknak barbareng no adanto metlaeng mauray mo salwadam tutoy ayat tatapno di marsaan tartari kagaya kanaput no nga ayan tapno na wadwa itirak-raksa buklen tatinaslag nga arapaak tapno na yan ayat taag nga nayo na manubartak tapno na yan ayat taag na nayo na manubartak.
Ate